Savata ya Mugqivela. A ni Savata ya Mugqivela a wu swi tivi? Na swi tiva swa E se hi endla ya Mugqivela ya hina Savata. Phela the in Sunday, on Sunday is the day that God relax. Hi Sonta Xikwembu xi va xi wisile. Hi ko swi kota ku E yingisela masiku swilo laman'wana leswiwani. xi va xi ri ku hi voneni mara hi Sonta xi va xi wisile. I siku leri xi nga wisa hi rona loko xi heta ku developa swilo hinkwaswo. Na vo earth na vo heaven na vo sky na hina na mina na wena swiharhi na na misinya. Hi xi wisi hi Sunday. E xi wisa hi Sunday, siku ra vukombo, siku ra vu-7. Se swi ri Sunday hi ko hi fanele ku ya kerekeni. A ni xi va xi relax xi kota ku yingisela swirilo. Xi va xi wisi kumbe xi tlele. Phela u nga rivali na Jesus a tlele loko loko xizeze xi sungula. Loko xizeze xi sungula tlele Jesus. Va va n'wi pfuxa, a la tlela, va n'wi pfuxa. Va ku xikepe xa mbombomela, a pfuka a yimisa xizeze. Kambe le ka verse mani? A ni nge yi hlayi verse. Mara Ku hlayela matsalwa leswi Bibele. ma tsundzuka. Verse xi nge yi hlayi xi to ku hlayela Bibele. Swi le Nge swi va nge scream swinambara leswi swi nga laha Bibeleni hinkwaswo ku u kota va Bibele hinkwayo ka. A wu nge ti claim ku leyi i verse mani, i verse mani. A swi simple. A wu ngo namba yi pfule hi mfumo. U yi hlaya ko yi vona. Se na leya Samson loko a tsema, va ri Samson. Xipecani ku ketela ka tsema ngoti ra mbangu or loko or laha loko a khoma tiphuphu a fana vona. Loko a tsema goti ra mbangi hambi. Isaiah 6 verse 11. Ta Samson loko a tsema pecani ku kota loko a tsema ngoti ra mbangi. Yi kona verse 10. E yi kona. Se swi vula ku mbangi a hi xidyoho. A xidyoho njhani? U vula ku Xikwembu ku va xi tumbuluxe mbangi i xo phutha ka. A wu la xi tumbuluxi wena mbangi xi nga yi tumbuluxangi. So yini hi xo ngi na wena ka? U nga blame Xikwembu ka. U nga ndla mani Yehovha ni ti. Hi mfu u nga ndla mani Yehovha hi mfu. A swi tivi. Hayi, u ta teka vutomi. A ni hi nyika. Bya yena phela bya yini? Bya yena. U teka nkarhi wun'wana na wun'wana loko u n'wi delela. U ta endla wena wena. A wu swi tivi? Swa swi tivi. U yi dyile, u yi dyile Judas mali leya xengisi ya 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 8 set. A nga yi dyangi u ya tisunga. U yi hlaya kahle yi ta ku byela. A nga yi dyangi Judas Iskariota mali leyi a nga xenga Yesu. Wena ku yi dyiwa swi ta mani la nga khomela Judas? Matatias. Hi yena a nga khomela Judas, a sala va mudyondzisiwa un'wana loyi a nga sala a dyondzisa na vadyondzisiwa lavaya. U ni twile musi? Ya, na swi twa. Ya, Matatias hi yena mudyondzisiwa la nga khomela.